Kau tak ada dalam live ke? Kita tunggu beberapa 1 hingga ke 2 minit lagi sebelum bermula. Penonton di Facebook dan di Zoom boleh share dulu link yang ada di Facebook KMU, sebarkan kepada kawan-kawan melalui Facebook atau grup WhatsApp. Atau WhatsApp. Kita tunggu dalam 30 saat lagi untuk saya mulakan perbincangan hari ini. Okey Aizat? Aizat masih ada dalam ni? Okey. Oh, kat sini nak tengok. Okey. Okey. Okey, Assalamualaikum. Selamat petang kepada sahabat-sahabat yang berada di Malaysia. Yang kita ada panelis daripada Turki. Saya tak tahu jam pukul berapa sekarang kat Turki. Jadi, saya wakil daripada Komuniti Muslim Universal. Hari ini kita akan buat siri Coffee Talk, siri kedua yang bertajuk Virus Kebencian di Media Sosial. Okay, saya kenalkan dengan sedikit mengenai panelis yang ada, para panelis yang ada. Pertama kita ada Mukmin Antang yang pengasas Borneo Comrade, berasal dari Tawau, Sabah. Graduan dalam bidang seni kreatif di UMS dan sekarang sedang buat berkhidmat sebagai guru di sekolah alternatif di Sabah lah. Dan sekarang PRN di Sabah, beliau mungkin ada advokasi di PRN di Sabah juga, dan kita boleh minta pendapat beliau mengenai PRN sebentar lagi. Okay, kita ada Jin Vanisha daripada Parlimen Digital yang baru-baru ini telah menggegarkan para politikus dan mungkin Malaysia sendiri kerana pertama kali Parlimen Digital diadakan di Malaysia. Tahniah Jin Vanisha dan sahabat-sahabat. Seterusnya kita ada Victoria Cheng daripada Project Dialog. Beliau seorang ketua pengurus program di Project Dialog yang merupakan organisasi pembangunan sosial dalam tujuan mempromosi wacana sihat dalam kalangan rakyat Malaysia. Seterusnya yang terakhir Amirul Mukminin, kita kenal beliau, mungkin ramai daripada kalian yang mengenal beliau daripada ML Studio. Beliau sekarang berada di Turki. Seorang yang cintakan tanah air, budaya dan bangsa. Klaim dia seorang konservatif tadi. Kita boleh dengar seorang konservatif bercakap dalam ruang lingkup ini sebentar lagi. Merupakan seorang pelajar international relation. Jadi mungkin untuk pusingan pertama,
daripada tajuk sendiri, virus kebencian dalam media sosial ni, saya bukakan kepada Victoria Cheng dulu untuk describe apa itu kebencian dan macam mana boleh jadi kebencian itu merebak dalam media sosial, terutama di Malaysia sendirilah. Dalam media kebencian itu adalah adakah satu virus ataupun memang COVID itu virus ataupun dua-dua itu virus. Okey, saya serahkan pentas kepada Victoria Cheng. Sila. Terima kasih Naim. So terutamanya saya ingin berterima kasih kepada Aizat dan Naim untuk mengendalikan forum ini. Jadi untuk menjawab soalan Naim tadi, saya tidak rasa bahawa kebencian ini macam virus. Saya rasa dia macam lebih kepada fenomena. Tapi ini dari sudut pandangan saya kerana saya ada baca artikel-artikel sosiologi dan psikologi. So my take on this lah is more from that perspective. So saya rasa that fenomena kebencian ini dia kuat merebak sebab kita tinggal di zaman segera, everything is instant. So berita dia akan datang serta-merta, penilaian orang lain di social media pun instant, semua segera. So saya rasa itulah salah satu ciri yang menyebabkan kebencian itu merebaklah dengan cepat. Dan saya rasa ia lebih mudah untuk membina sebuah pergerakan atas perasaan benci. Sebab perasaan belas kasihan membuat kita rasa macam terdedah ataupun macam vulnerable. And ia merupakan perasaan yang tak selesa sangat. Tapi perasaan benci, very easy to mengumpulkan orang untuk membina suatu pergerakan. Dan ia juga lebih mudah untuk membenci sekumpulan orang daripada membenci satu orang saja, kerana sekumpulan orang itu boleh diletakkan dalam kategori prejudice ataupun stereotype. Mungkin stereotype race ataupun agama. So senang untuk membenci sekumpulan orang. Tapi apabila kami berhadapan dengan seseorang yang kami benci, kami tidak dapat mengelakkan perasaan belas kasihan ataupun rasa kemaafan terhadap orang itu. Dan apabila orang yang berpengaruh menggunakan kebencian sebagai pendorong utama, anda macam mahu menjadi sebahagian daripada kumpulan itu. Dan kamu ingin berpegang pada kuasa itu ataupun mengambil alih kuasa itu daripada kumpulan lain. Kita pernah dengar frasa macam take back control or reclaim, take back the power. Saya rasa frasa ini, di sebalik frasa ini ada macam notion kuasa di sebalik itu. Jadi bila kamu berada dalam kumpulan itu yang ada orang berpengaruh di atas, kamu rasa macam terpaksa membela ataupun mempertahankan ideologi dan nilai-nilai kumpulan itu. Even though you don't agree or ada nilai-nilai yang tak masuk akal, tak berapa logik, tapi you akan membela dan mempertahankan ideologi itu sebab you dah berada dalam kumpulan itu. Dan saya rasa itu memang human nature lah untuk conform,
kepada dalam sebuah kumpulan ataupun budaya kumpulan itu. Sebab kita tak nak rasa macam kita disisih. Dan lagi satu, saya rasa seringkali perasaan benci selalu dikelirukan dengan perasaan marah. Perasaan marah itu tidak semestinya buruk. Tapi kita rasa macam, marah tak baik. Don't be angry, tak sihat, tak baik. Tapi tu macam simplistik sangat kan. Sebab kita macam ada agama dan budaya cakap jangan terlalu marah, jangan macam ini, jangan macam itu. Kena sabar. Things like that kan. Then for some reason kita akan mengelirukan perasaan benci dan perasaan marah. Tapi tanggapan saya lah, kemarahan mempunyai objektif sebenarnya. Objektif macam pendamaian dengan orang lain, ataupun kemarahan sebab kamu nak memperjuangkan nilai-nilai tersendiri. Dan perasaan marah boleh mendedahkan masalah yang perlu diselesaikan. Tapi on the other hand, perasaan benci macam tak ada objektif yang kukuh. Saya rasa objektif perasaan benci adalah untuk melainkan ataupun menyisihkan orang lain. Again, ini dari perspektif sosiologi dan psikologi. Macam fenomena in-group, out-group, ada fenomena dipanggil in-group bias ataupun in-group preference. So, this is what will happen lah. Dan saya rasa kebencian juga ada efek negatif dalam social media. Misalnya, social media akan over time lah akan bertukar menjadi sebuah pentas untuk persembahan. Dan kami semua nak memainkan watak dalam pentas ini. Dan saya rasa watak yang paling popular sekarang yang orang nak memainkan adalah watak yang ditindas. So saya rasa itulah efek negatif dari kebencian ini. So semua orang mahu menjadi ditindas kerana ia sedang trending in woke culture, PC culture. It's trending to be oppressed. And untuk memainkan watak itu, kamu ada audience juga. Audience akan memberi simpati, likes, or are you okay? And dia menjadi macam replacement for validation, for real validation. Saya rasa itu bahayalah. Victoria, maksud Victoria, kalau kita tak ada satu power atau kuasa tu, kemungkinan besar kebencian itu tak dapat disebarkan atau macam mana? Sebab Victoria kata ada orang yang berpengaruh yang boleh menyebarkan kebencian tu. Maksudnya kalau saya sebagai orang yang bukan berpengaruh pun, maksudnya ia tak ada gunalah saya nak sebarkan. Atau? Saya rasa kebencian itu lagi senang disebarkan kalau ada orang berpengaruh yang membina naratif itu. Tapi kebencian juga boleh disebarkan tanpa orang yang berpengaruh tu. Macam ada video-video viral, mungkin ada perempuan Melayu dibuli oleh pakcik Cina. Dan rasa marah itu yang tidak dapat dikawal ataupun tidak dapat dipersoalkan. Sebab selalu bila kita marah memang ada objektif, tapi not all the time kita akan menuju terhadap objektif itu. So kalau kita tak mempersoalkan objektif rasa kemarahan itu dan tidak cuba membina wacana, dan rasa marah itu boleh dijadikan rasa benci. Dan video viral macam ini boleh
buat banyak orang macam, oi pakcik Cina ni, semua orang Cina macam ni. It can be like that tanpa orang berpengaruh. But saya rasa orang berpengaruh juga boleh menyebabkan ini. Dan saya juga rasa ini last point, tapi saya nak kritik pihak liberal left sedikit. Saya rasa pihak kiri liberal juga bertanggungjawab menyebabkan rasa kebencian ini juga. Sebab tadi saya ada cakap pasal watak yang dimainkan di pentas social media kan. Watak ditindas. So saya rasa sekarang lah, I think that there's a phenomenon. Naim kenal dengan cancel culture kan? So sekarang saya rasa pihak kiri liberal telah menyalahgunakan konsep cancel culture dan menjadikan ia sebagai sesuatu yang toksik. Sekarang, you say something wrong or racist 6 years ago, dia akan gali semua and cancel you. Itu saya rasa is also pengaruh yang negatif. Menarik apa yang Victoria kata tadi, yang macam zaman yang segera, zaman yang kita sebarkan apa pun, benda tu akan berterusan. Dan saya ada dapat daripada data daripada MIT yang mana mengatakan bahawa fake news 6 kali lebih cepat tersebar di Twitter. Mereka buat kajian ini. So jadi Victoria, terima kasih. Saya akan tanya lagi selepas ini. Okey, kita buka kepada Jane Venetia. Jane, kita tahu Jane bekerjasama dengan Parlimen Digital. Bagaimana Parlimen Digital ini? Sebab kita nampak, saya baca komen-komen dekat bila Parlimen Digital ada, ke komen kat Facebook tu kan cakap, kenapa buat macam ni. So macam mana Jane boleh sabar, atau kumpulan Jane lah boleh sabar ataupun meneruskan benda yang pertama kali dibuat, ataupun Jane sendiri dalam bidang politikal dan kita tahu Jane sedang bekerjasama lah, collaboration dengan muda sekarang. Bagaimana orang spread kebencian yang sangat, saya tak tahu nak describe macam mana kebencian dalam faham. Jadi boleh Jane terangkan sikit macam mana faktor ataupun masalah. Okey, sila. Okey, sekejap. Masalah dulu dari segi Parlimen Digital. Tak adalah sangat, sebab kita tahu apa yang kita nak. Parlimen Digital tu it was meant to be a sign of protest. Sebab I think they announced that Parliament was going to only sit untuk 1 hari saja. And pada masa tu wabak COVID-19 menular. And we were looking at a changing government, and everyone was really upset. There was a lot of frustration in Malaysia, and Parliament Digital as a sense of protest, we had like satu je, like kerja kita satu je, just make sure it happens, like show that it can be done, so that they can take that example dan diorang boleh buat kat Dewan Rakyat. They can run it fully online. So anything people said, I don't think there was a lot of I think comments of hate during Parliament Digital. I think a lot of people saw its merit. But we did get, like, every now and then how the participants were chosen. I think people wanted to know how we we wanted to, because when you want to fight hate, you want to make sure that representation is right. Like, I think Victoria had a very interesting point in which people want to play the character of the oppressed, which is interesting because sometimes they're not playing that character. Sometimes they are actually oppressed, and that's how it became popular to want to be oppressed now, because it came from the original fact that there are people who need to show the world, like, hey, this is wrong, I'm not being represented, or I don't have a voice. So when we were doing the selections, we did get a lot of, I think, curious onlookers on how we made sure that the representation was right. This is how we fought, I think, hate speech quite well, in a sense that first, the step one was to make sure that they were from that location. If your IC is registered in Kelantan, then you should be representing Kelantan. Second is the merit of your answers always came first. So there was you had to
you had to write a whole essay, like suggesting proposals for what you would bring to the Dewan, and from there, then only we would look at your name. So it was I think very good that what we did was nama-nama mereka sebenarnya ditutup. So it's a blind selection, and then after that, pada fasa tapisan seterusnya, panel telah memberi pertimbangan mengikut kaum, agama, jika seseorang itu tergolong dalam minority, for example like OKU, and then only we would form the 222. So it always made, we always made sure that people were represented simply because of one, they deserve to be there because of the answers, and two, because that voice needed to be there. Whether or not they were coming, I don't believe if, just because I'm a woman, I can only speak about women's problems. Just because I'm an Indian, I can only talk about Indian issues. So in politics, it's very narrow that if you are from this group, then you can only talk about these things. The only criticisms from you can only be from the group that you belong to, and it's not right. And what we're trying to do here is show that, look, 222 people came together. They spoke without hate speech. They saw each other as peers. They all just happened to come from different types of groups. The two things that we discussed were economic policy and healthcare policy, and education, sorry, with pertaining to the healthcare crisis at the time. And I think in terms of Parliament Digital, that's how we handled, or I think why we didn't get so much hate speech directed at us. The ones that I do remember that really hurt individuals who were from Parliament Digital were the ones directed at the women. They got quite a lot of, I think there's just an issue about, women having a voice. And it's very important that we continue speaking. We don't have to shout, we don't have to argue back, but what matters most is that we keep speaking. Dekat komen tu memang ada masalah daripada segi pemilihan perempuan di Parlimen Digital lah. Tak, bukan saja pemilihan, tapi it's like they got all kinds. There's harassment speech as well. You have to remember, part of there's a hate speech also includes behaviors in which they are trying to bully you. And what occurred was you get comments on your body or the way that they were talking, and women feel this all the time. You don't question why a man raised his voice. He's just raising his voice because he's trying to make a point. If a woman does it, she's an angry woman. And it's very interesting to see that in the time where we were trying to discuss much bigger issues, the identity in which you hold became more important than what she was trying to say. So I think hate speech does have a very important role in silencing views that are coming from the genuinely oppressed. And it oppresses, the whole point is to silence. Okay, so that was one, that's Parliament Digital. The second is Muda. So I cannot speak for the rest of Muda, but I can speak for the voices that are, we're trying to do this right. And what I mean by that is that we're a group of people who genuinely do want to represent, young people. And the thing about hate speech and young people is that we are seen as a minority group in the larger arena. So politics is it's very controlled by narratives with keywords, old man or Pakatan Harapan or Barisan Nasional, or it's all buzzwords. Or when we use the word representation, they don't actually mean representation. They actually mean, let's weaponize the image of this person being an Indian, and say that we are being inclusive simply because they've got a seat at the table. And what we're trying to bring about by starting this party is to ensure that all this changes, that people are given a voice simply because they're bringing the right issues to the table. And in hate speech, in politics, I want to bring up the issue of, you know how we found out Rosmah paid 5K to people like Papa Gomo as a cyber trooper to simply just, make sure that her name is not tainted, or, to up any statuses or any of the imagery that Rosmah is portraying.
it really shows the effects and I think the strength of just simply being able to respond. What they were doing was they were being paid to respond in a way that is hateful, and it really does play a role in public imagery. And I don't think anyone likes that anymore. And the reason why it's so detrimental to politics especially is because politics itself is already, kalau tanya orang kan, like politik tu, like they'll say jijik, muak, tak nak dengar, like they just close it off. And when we talk about politics now, like we want to change that perception by making sure that we are responding in a way that is educational, that we cannot say that we don't want to respond. We cannot say that we cannot use this space to educate and to push for I think an understanding, because you can disagree. I think people also confuse hate speech with disagreement or angry disagreement. Hate speech just wants to attack, but disagreement wants to understand from a different point of view, and there's nothing wrong with that. And you see a lot of these types of discussions happening between like loyalties in political parties, for example, or if you are a faction inside a political party, you see this like among followers, like they just argue for the sake of arguing, and they're not doing it to find like a middle ground. Yeah, so I don't know how to deal with it other than to just keep going and make sure that your heart is right. Have a sense that you respond with neutrality and not from a sense of wanting to attack back. And it's okay to have a differing opinion. I think that's something that we need to really ingrain in the next generation of leaders as well. That it's okay to disagree. Jin, menarik pasal politik, sebab kejap lagi round seterusnya saya nak tanya pasal fokus kepada politik tu. Tapi okay, sorry, that went straight. Tapi That menarik was it. sebab Sorry. macam mana orang boleh kaitkan politik dengan jijik dan soalah. So terima kasih Jin, kita akan buka lepas ni lagi. Kita akan teruskan dengan Mukmin. Mukmin okey ke tu di Sabah? Bagaimana PRN follow ke? Boleh unmute? Okey. Follow PRN ke? PRN sebenarnya aku tak peduli. Aku pergi mengundi tadi. Aku undi rosak. Aku pangkas semuanya lah. Okey, Mukmin sendiri sekarang di Sabah tengah ada PRN tadi dan mungkin isu PRN tu satu isu, yang satu isu lagi macam mana mungkin boleh ceritakan sedikit halangan dalam segi kebencian untuk Mukmin sendiri. Mungkin kita boleh dalam tanda kutip berkawan dengan orang-orang yang tak ada sijil di Malaysia, anak-anak yang membesar di Borneo tapi tiada sertifikat untuk bersekolah, dan ada tak masalah-masalah yang timbul dalam isu-isu advokasi, aktivism, atau mungkin boleh selitkan PRN di Sabah sendiri macam mana perbezaan antara kebencian perkauman dan agama di Sabah dan di Semenanjung itu sendiri. Okey, terima kasih kepada Naim dan Izzat. Terima kasih juga dengan KMU. Okey, sekarang ni hello, kita akan buat pool, dua pool rasanya, untuk sahabat-sahabat penonton boleh jawab dan okey, pool dah ada, boleh jawab terus, dan Mukmin boleh teruskan. Sorry Mukmin. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, sekarang ni alat paling besar untuk menyebarkan kebencian, kita sedia maklum, adalah media sosial lah. Dan kalau kita nampak sebenarnya kita buka lebih luas, media sosial ni bukanlah sekadar menyebarkan kebencian. Kita pun boleh menjadikan media sosial itu sebagai alat untuk menyebarkan kebencian saja. Sedangkan media sosial itu besar sebenarnya. Ada elemen-elemen yang besar juga dan agak sangat penting di era yang sekarang kan. Okey, media sosial selain bagi komunikasi, informasi, pendidikan dan hiburan juga kepada masyarakat kita pada sekarang, media sosial dijadikan juga bentuk propaganda, menyebarkan propaganda, menyebarkan doktrinisasi, menyebarkan kepercayaan, hal-hal yang disuka, dan termasuklah juga hal-hal kebencian tadi. Jadi saya
lebih suka untuk kita dalam menanggapi masalah kebencian sebenarnya, daripada kita menghalang orang bercakap tentang benci, lebih baik kita sediakan satu solusi macam mana kita mau mendepani hal ini. Saya rasa itu yang lebih penting sekarang kan, daripada kita mau menghalang-halang, sebab hal ini kalau dibincangkan memang tidak boleh dihalang, dan lebih baik kita sediakan satu masyarakat bagaimana membuat satu persediaan untuk kita mendepani kebencian inilah. Jadi itu antara hal-hal yang berlaku di media sosial ya. Sekarang ni media sosial sepertinya kita manusia wujud sebab bermedia sosial. Kan, kalau kita hidup tapi tidak ada media sosial, bermakna kita tidak wujud lah. Sepertinya seperti begitu hari ini. Dan boleh jadi gadget, internet satu hak asasi. Mungkin bukan sekarang, mungkin 5 tahun akan datang, 10 tahun, dia jadi satu hak asasi sudah. Setiap orang harus ada gadget, setiap orang harus ada jaringan internet lah. Jadi ini hal-hal yang besar harus didepani oleh masyarakat kita. Jadi saya percaya juga bahawa ini hal kekuasaan. Ia terjadi sebab ada sifat-sifat, ya, kalau skala kecilnya secara individu kita mau berkuasa. Diri kita ni memang saya rasa secara semula jadi kita ada terasa ingin berkuasa. Maksudnya ibu atau bapa dia rasa dia lebih berkuasa daripada anak dia. Guru lebih berkuasa daripada anak murid. Abang lebih berkuasa daripada adik. Saya lebih berkuasa daripada orang yang umurnya lebih rendah. Jadi kita ada tingkat-tingkat itu sebenarnya. Dan masyarakat kita telah membentuk itu sebenarnya. Dan pembentukan inilah sebenarnya yang menyebabkan hal-hal kebencian ini mula membesar kerana kita terasa ingin berkuasa. Tapi yang lebih menarik dibincangkan pada hari ini adalah tentang kuasa yang lebih besar. Sistem itu yang membentuk kita agar kita terus jadi begini adalah sistem kekuasaan itu, sistem kekuasaan itulah sistem politik itu sendiri. Dan hal ini juga terdorong daripada kemauan untuk mengaut ke ekonomi ataupun mahu menangkap ekonomi dan memiliki ekonomi itu sendirilah. Jadi saya rasa hal-hal inilah sebenarnya daripada kekuasaan ekonomi tadi yang membentuknya racism tentang agama, kaum, tentang kalau di Sabah kalau kita nampak anti pendatang, di Semenanjung pun anti Rohingya, anti Bangladesh, anti daripada pendatang-pendatang, dan kita di Sabah ni lagi juga menarik, anti Malaya pun ada. Kan kita didoktrinisasi bahawa Putrajaya Kuala Lumpur makan kita punya duit dan sebagainya, kita punya minyak yang banyak tu di 95% di Semenanjung disebarkan dan sebagainya. Jadi itu yang berlangsung di sini. Tapi kalau kita nampak hal-hal ini terjadi sememangnya digerakkan oleh orang-orang politik untuk pengaruh politik. Sama juga kalau kita nampak kes-kes maksudnya Mumin memang percaya yang masalah kita ni bukan masalah masyarakat di bawah, di ground tu, memang dia masalah daripada ahli politik. Maksudnya kalau kita dapat ahli politik yang baik, orang politik yang baik, benda ni takkan berlaku. Atau macam mana? Saya percaya begitu, dan saya tidak percaya maksudnya tadi kalau kita bercakap tentang kekuasaan sistem yang besar, kita tidak bercakap tentang ahli sahaja. Ahli itu individu. Individu sama seperti definisi yang awal tadi. Tapi ini satu sistem kekuasaan itu sendiri sebenarnya yang dibentuk. Kalau kita nampak, saya ada kajian case sedikit, sebab saya kalau hujung tahun saya akan travel ke kampung-kampung sebenarnya. Tapi sebelum saya cerita itu, kalau kita nampak pun tuntutan Filipina terhadap Sabah itu pun sebenarnya pengaruh politik. Kan paling besar hanya untuk mengaut sokongan daripada orang-orang politik bahawa kita Sabah ni milik kita dan sebagainya. Ini akan tetap berlangsung sampai bila-bila. Tapi keseriusan untuk mengambil Sabah ini sebenarnya tidak ada. Jadi itu yang terjadi. Apabila saya buat sedikit pengamatan kawan-kawan di universiti, contohnya macam di Sabah kan, di Sabah kita ada paling kuat anti orang-orang tanpa dokumen lah, anti pendatang, anti pelarian 1970-an ini.
Jadi bila saya bertanya dengan kawan-kawan yang secara jujurnya adalah pribumi yang dipanggil orang asal, orang asli di Sabah ini, mereka tidak rasa apa-apa sebenarnya. Mereka tidak ada rasa kebencian. Bila saya pergi ke kampung-kampung, pakcik-pakcik, orang makcik-makcik di kampung, mereka juga tidak ada rasa. Tetapi di media sosial semacam hal ini sangat tegang. Sangat tegang, sedangkan kalau di kampung-kampung, saya setiap tahun akan pergi ke kampung-kampung, dan kita bayangkan kalau di media sosial, seolah-olah kita pergi ke kampung itu, kita akan dibunuh. Itu gambaran dia sebenarnya. Tapi bila orang India, orang China, orang ini pergi ke sana, tidak ada. Sedangkan orang di kampung saling bergantung, sesama etnik ini saling bergantung sebenarnya. Jadi tidak ada kebencian itu. Tetapi di media sosial, dan bila kita nampak sama seperti yang Victoria cakap tadi, dia ada hal-hal disebabkan ketokohan tadi, yang kita mau mendukung kelompok itu, tokoh itu dan sebagainya lah. Itu yang saya fikir lebih kritikal. Dan kalau masuk kepada advokasi saya, ya, kebencian ini sebenarnya telah meresap ke dalam masyarakat. Tetapi saya sebagai aktivis sosial di lapangan, saya suka untuk mengelakkan, untuk menyalahkan masyarakat sebenarnya. Karena saya akan bergaduh dengan masyarakat. Saya akan berdebat panjang dengan makcik, pakcik, nenek, atuk ni sebenarnya. Jadi saya lebih suka percaya bahawa makcik itu jadi begitu sebab ada sistem yang menyebabkan itu. Saya lebih suka percaya itu. Jadi saya tidak akan skeptism dengan dia terlalu awal sebenarnya. Saya lebih suka untuk mendengar apa yang dia mau cakap dan cara bentuk fikir dia. Jadi kalau macam contoh kami di lapangan, ya, pertembungan antara orang ada dokumen dengan orang yang tidak ada dokumen itu jelas sebenarnya. Orang yang ada dokumen merasakan orang yang tidak ada dokumen tidak perlu dapat dokumen, tidak patut dapat pendidikan, tidak dapat patut kesihatan, itu real berlaku. Dan kami diugut bunuh, diugut, jangan sampai dikatakan begini, jangan ajar anak-anak ini sebab anak-anak ini jahat. Nanti akhirnya bila mereka pandai, mereka akan bunuh kamu. Sampai tahap kritikal sebegitu. Jadi saya pikir ini juga ada dua teori yang pertama yang kita nampak yang biasa digunakan dalam sejarah adalah pecah dan perintah, kan? Kita dipecahkan. Tapi saya tidak mau bercakap tentang pecah dan perintah, saya mau bercakap tentang makna dan perintah. Makna dan perintah ini adalah satu sistem banci yang mana daripada dulu British mengenakan kita sistem banci supaya kita terpecah-pecah. Kita terpecah-pecah, terkelas-kelas. Kalau kita nampak di Sabah yang menariknya adalah dusun sesama dusun bergaduh. Bajau sesama bajau bergaduh, dia akan ada kelas. Kau bajau apa, agama apa, ada dokumen apa, kampung di mana dan sebagainya. Sedangkan mereka ini satu, semua sama. Tapi virus kebencian ini telah diletakkan, telah dikelaskan melalui banci supaya aku bajau kampung ini, beragama ini. Aku bajau kampung ini, beragama ini. Ini yang terjadi sebenarnya. Dan dia merebak sampailah ke hari ini. Itulah yang saya fikir terjadi di advokasi sedikit. Terima kasih Mukmin. Saya menarik kerana apa yang Mukmin cakap tu. So, tadi pool kita saya baca pool dulu. Pool yang pertama soalannya ialah saya akan membuat semakan untuk memeriksa kesahihan sebelum menyebarkan apa-apa. So 50% daripada kita sangat setuju dan tidak pasti itu 17% di kalangan kita. Maksudnya ada di kalangan kita sendiri yang apabila kita dapat satu maklumat itu terus kita sebarkan. So saya penonton di Facebook dan penonton di Zoom boleh terus bertanya soalan melalui ruangan chat. Dan saya tadi saya tertarik dengan Mukmin, tadi saya nak komen sikit mengenai pakcik-makcik di kampung, dia orang tak bergaduh pun. Mungkin sebab dia orang tak ada media sosial. Dan benda ni kita nampak yang seperti saya selalu buat joke dengan kawan-kawan, kalau kita di dalam media sosial seperti ingin berbunuh-bunuhan. Tapi bila kita ke kedai, beli dengan orang Aceh ataupun beli dengan orang India contohnya, kita bertegur sapa biasa je. Okey, terima kasih Mukmin. Kita teruskan pada panel terakhir, Amirul.
seorang pelajar IR sekarang berada di Turki. Sekarang pukul berapa Amirul di Turki? Mengganggu waktu tidur ke? Unmute lu. Tak dengar? Okey, sekarang pukul 4 suku lebih kurang Pagi, petang. petang. Petang, okey. Alhamdulillah petang. Okey Amirul, sebagai pelajar AR yang mengkaji lebih daripada sudut international relation, bagaimana, soalan mudah, bagaimana kesan antara negara terutama ataupun antara negeri, kaum dan sebagainya dalam virus kebencian dalam media sosial yang berlaku sekarang ni, sebab kita nampak virus ini merebak dia tak kira tempat. Yang mana kita boleh tahu Trump pun ada guna media sosial untuk sebagai ejen, sebagai medium untuk kempen dan menyebarkan kebencian. Orang ahli politik lain pun menggunakan medium, bukan menggunakan, dia memang satu-satunya medium yang paling utuh kita boleh kata untuk menyebarkan kebencian ini. Apa komen Amirul Mukminin? Silakan. Baik, terima kasih kerana soalan. Tapi sebelum saya pergi kepada soalan tu, saya ingin merungkaikan, maksudnya saya nak cakap tentang perkara yang tidak kita betul-betul dalami. Apakah itu kebencian dan apakah yang tidak kebencian. Tadi ada dibahaskan tentang marah dan benci. Pada saya, benci datang daripada marah dan dia tidak datang daripada dua perkara yang berbeza. Apabila anda mula marah, anda akan membenci. Sebab itu saya sangat mengelakkan diri daripada marah. Tetapi persoalan hate speech ataupun percakapan kebencian ini merupakan satu yang sangat tricky, di mana seluruh dunia sekarang sedang berdepan dengan masalah yang sama. Sebab kalau kita kata kita nak stop, kita nak ban hate speech, adakah kita akan ban freedom of speech, kebebasan bersuara? Dan apa perbezaan kebebasan bersuara dengan hate speech? Ini mungkin agak filosofikal, tapi mari kita rungkaikan dengan lebih mudah. Misalnya, seorang makhluk yang bernama Zakir Naik. Tak kala makhluk itu dia berkata, you are going to hell. Brother, you are going to hell. Okay? Adakah itu dikira hate speech? Atau tidak? Adakah itu freedom of expression, kebebasan beliau untuk menyatakan pegangan dan pandangan beliau? Dan ini menjadi masalah seluruh dunia. Dan policy maker, penggubal polisi seluruh dunia. Jadi saya fikir, sebelum kita bicara, oh ini orang sedang bercakap hate speech, orang ini sedang bercakap hate speech, perlu kita rungkaikan dulu apa yang hate speech dan apa yang tidak. Kalau kita, sebab akhir nanti, dia akan menjadi the winner, pemenang dalam perlumbaan polisi ini. Dia akan menggubal satu undang-undang yang menghalang orang yang berlainan daripada hate speech. Misalnya, sekiranya negara itu cenderung kepada agama, dia akan menjadikan orang yang menentang agama atau mengkritik agama sebagai hate speech. Misalnya apa yang berlaku di Malaysia. Ya, misalnya apa yang berlaku di Pakistan dan Indonesia. Dia ada akta menghina agama. Ini masalah. Jadi sekiranya saya mengkritik agama, saya dikira hate speech. Dan begitu juga setengah negara yang cenderung kepada LGBT, apa-apa perkataan yang mengkritik kelompok LGBT akan dianggap hate speech. Maksud kalau Amirul boleh define apa itu hate speech dan apa itu kritik, boleh bagi satu tanda penanda aras tak apa itu hate speech, apa itu kritik? Kalau itu permasalahannya, maksud saya. Itu soalan dia. Kalau di peringkat global pun, para penggubal polisi, para scholar berdebat dan tidak menemukan garis yang mampan, garis yang clear, garis yang jelas. Jadi saya rasa perdebatan ini perlu diperdebatkan lagi dan lagi. Okey, kalau di peringkat PBB misalnya di UN, mereka mengatakan apa-apa perkataan yang cenderung kepada kebencian terhadap agama,
ataupun mengadvokasi, mempromosi kebencian, mempromosi permusuhan terhadap golongan minoriti, sama ada agama, seksualiti, bangsa. Saya rasa itu definisi yang agak umum. Ya. Tetapi saya fikir begini. Kalaulah pada pendapat peribadi saya, hate speech ini terhenti sekiranya dia tidak boleh didefinisikan secara undang-undang. Tetapi perlu melibatkan pakar-pakar bahasa. Kerana kita perlu mendapat notion bahasa itu. Sebagai contoh, kalau saya sebut Abang Non, tentu berbeza dengan saya sebut Anwar Ibrahim. Merujuk orang yang sama. Kalau saya sebut Pondan dengan saya sebut transgender atau transseksual, ia merujuk kepada orang yang sama. Ataupun saya sebut bapuk. Itu merujuk pada individu yang sama, kelompok yang sama, tapi membawa notion yang berbeza. Jadi saya fikir, apa-apa hate speech atau apa-apa perkataan pengkritik ataupun yang menunjukkan satu pertentangan dua pihak harus didefinisikan melalui konteks bahasa dan setempat. Kalau tidak, dia menjadi masalah. Kerana sesetengah tempat perkara itu tidak menjadi masalah. Dan dalam konteks yang lain menjadi masalah. Yang inilah masalah golongan-golongan leftis seluruh dunia, terutama kalau dalam Malaysia ni kita panggil bangsa bubble lah kita panggil, mereka mahu mengimport masalah-masalah dan sensitiviti di Amerika Syarikat masuk ke dalam Malaysia yang kadang-kadang tidak menjadi isu. Jadi apa saja definisi hate speech itu perlu ditakrifkan mengikut konteks setempat, latar bahasa, latar budaya, barulah kita boleh faham apa hate speech. Sebab dia tidak boleh menjadi satu global law, international law untuk hate speech. Betul, UN boleh menggariskan satu piawai, satu standard, tetapi application untuk menghentikan hate speech perlu diadakan secara kontekstual. Kalau tidak, dia tidak akan selesai. Maksudnya kalau Amiro cakap macam tu, kalau kita tidak mendefinisikan hate speech sebagai satu legal atau undang-undang dan mengikut pakar bahasa sebagaimana yang diberitahu tadi, maksudnya kita boleh cakap yang kita ni tak hate speech lah kepada orang. Saya tak hate speech, awak yang salah taksir. Something like that. Itu yang berlaku. Dan saya menggambarkan apa yang berlaku. Dan saya mencadangkan untuk mentakrifkan hate speech ini perlu ditakrifkan melalui konteks setempat. Oh, okey, faham. Okey, tapi saya tidak menekankan bahawa kita perlu mengadakan undang-undang hate speech. Itu perbezaan itu perkara yang kedua. Tapi untuk tahu apa itu hate speech dulu, kita harus definisikan dia. Okey. Sebab saya tengok kita bila kita sembang-sembang macam ni kan, semua orang cakap pasal hate speech, hate speech. Saya wondering, what is hate speech actually? Kan? Sekiranya saya Muslim dan saya percaya bahawa agama saya superior, adakah saya dan saya cakap agama saya benar, agama saya masuk syurga, agama lain tidak masuk syurga, adakah saya hate speech? Atau tidak sebenarnya? Saya ada pendapat peribadi, tapi saya tidak menceritakan pendapat peribadi saya. Saya menceritakan di sini masalah penakrifan hate speech. Tentu saja saya tidak suka mengkafirkan orang atau memasukkan sesiapa ke neraka. Termasuk non-Muslim, saya tidak. Tetapi perlu ada kontekstual. Sebab itu, misalnya kalau di Indonesia sekarang kan, Gerakan Nahdlatul Ulama, golongan tradisionalis di Indonesia, sekarang cuba memahami hate speech. Dan mereka cuba tidak menggalakkan orang menggunakan perkataan kafir. Sebaliknya menggantikan perkataan kafir dengan non-Muslim. Non-Muslim, ya. Kerana notion dalam kafir, dalam masyarakat Muslim di Indonesia, merujuk kepada pertentangan orang yang akan dibakar, akan dihukum dan musuh. The enemy or the outsider. Begitu. The in-group dan the out-group. Begitu. Jadi mereka tukar. Jadi maksudnya, setiap masalah di Malaysia kita tak ada. Orang yang macam Zakir Naik,
yang begitu provokatif terhadap masyarakat kita, kita tidak boleh kata, oh dia buat hate speech. Sebab ada golongan yang mengatakan dia tidak hate speech, dia berkatakan yang benar. Jadi kita tengok komen-komen Melayu lancau. Thanks to Facebook, now you can translate and you can translate. You can read the translation. So the people yang cakap dalam adakah ini hate speech ataupun tidak. Kadang-kadang orang yang tidak ada hate speech pun dituduh hate speech. Misalnya kalau dia kata I disagree with monarchy. Adakah itu hate speech? Melayu babi, adakah itu hate speech? Okay, Misalnya. Amirul, menarik benda tu, dan saya ada dapat makluman daripada panelis kita, Victoria, ada something untuk komen daripada dapatan Amirul tadi. Sila Victoria. Sila. Ya, menunjukkan komen Amirul tadi mengenai akar perasaan benci. Saya tidak berapa setuju sebab saya berpendapat bahawa benci itu datang dari rasa ketakutan, bukan kemarahan. Ketakutan itu lebih primal daripada kemarahan. Primal as in older lah. Ketakutan itu wujud untuk melangsungkan kehidupan manusia. Jadi ketakutan berfungsi untuk menyingkirkan orang lain untuk tujuan kelangsungan hidup supaya orang tidak merebut makanan yang kekurangan dan sebagainya. So ketakutan ini dia telah dia sebuah perasaan yang kurang sophisticated compared to kemarahan. Dia telah evolve kepada apa yang kita lihat hari ini dalam social media macam hate speech dan sebagainya. Tapi saya rasa akar perasaan benci sebenarnya ketakutan, bukan kemarahan. Tapi itu pendapat saya lah. Ya. Itu saja. Terima kasih. Mungkin juga betul. Mungkin betul. Tapi saya merasakan, saya bersetuju. Mungkin dia berakar dari ketakutan, kemudian evolve kepada anger, kemarahan, kemudian dia bertukar kepada kebencian. Ya, kerana mereka takut untuk ekonomi mereka direbut, hak mereka direbut, kemudian mereka mula marah dan mereka mula membenci. Saya bersetuju. Terima kasih Amirul. Jin ada soalan. Nak celah sikit. Are you saying Sebelum that kita people sambung ke round kedua, Jin ada? Jin? realize that they're being hateful? Hello? Is my connection okay? Sorry, Alah. Jin tak okay connection. Jin, saya rasa Jin sedang refresh balik. Mungkin okey. Okey, tak apa. Mungkin kita boleh terus kot ke Kita boleh teruskan dulu kot. Untuk ke sesi kedua, saya ada soalan daripada saya sendiri dan saya bagi peluang 4 minit, 3 hingga 4 minit seorang untuk menjawab soalan ini. Pertama kepada Victoria Cheng, saya bacakan soalan. Victoria pernah uruskan pesta filem kita yang mewacanakan perihal dunia perfilman. Saya punya pandangan, filem antara medium terbaik sebagai satu wadah untuk mendidik masyarakat dan medium seni paling popular. Lagi pula media sosial sekarang ini ramai orang rancak berbincang tentang filem sekarang lah, sebab mungkin mereka tak ada kerja lain sebab COVID, jadi bincang tentang filem. Jadi bagi Victoria, mampu tak filem menyelesaikan masalah kebencian masyarakat di media sosial pada era ini? Saya rasa tidak. Tiada solusi yang begitu simple lah. Ia memerlukan kerjasama semua orang supaya boleh membasmikan kebencian ini. Filem adalah salah satu elemen yang boleh menolong
menolong apa untuk membangunkan wacana yang lebih luas. Dan saya rasa filem sebuah medium yang sangat-sangat penting dan sesuai sebab filem dan elemen seni ataupun medium seni bagus sebab dia membincangkan ataupun kemukakan persoalan yang abstrak dalam format visual. Dan kami boleh buat macam reflection sendiri semasa tengok filem itu ataupun lepas tengok filem itu. Dia tidak memerlukan terlalu banyak face-to-face dialog. Bukan nak cakap face-to-face dialog tak penting. Dia memang penting dan dia boleh take place after the film. Tapi tanpa macam mana cakap, tanpa without digesting the abstract visuals first, memang susah sebenarnya nak membincangkan banyak isu di Malaysia sebab ada macam soal konflik identiti. Kebanyakan orang Melayu Muslim di Malaysia merupakan sebuah hal yang abstrak sometimes. Dan saya rasa filem boleh kemukakan soalan itu dengan senang lah. Okey, itu je jawapan Victoria. Saya percaya memang filem antara medium yang paling baik, medium seni adalah medium paling baik, dan saya percaya juga untuk mengelakkan kebencian adalah melalui medium sukan, dan itu untuk saya peribadilah, secara peribadi. Medium seni dan sukan adalah satu medium yang paling baik untuk mengelakkan kebencian dan memupuk semangat antara kaum dan agama. Dan filem mempunyai nuansa yang tidak ketara dalam forum-forum. Ya, betul. Ya. Okey, terima kasih Victoria. Saya akan saya akan tanya kepada saudara Jin Vanisha, dan mungkin Jin tadi terputus. Boleh respon terus kepada Amirul kalau mahu. Tapi saya tanya dulu soalan kepada Jin. Bagaimanakah dengan sambutan netizen terhadap parlimen digital yang Jin uruskan? Dengan keadaan politik semasa yang semakin kacau, apakah parlimen digital disambut baik oleh netizen? Dan apakah parlimen digital dapat menyelesaikan masalah sikap sebahagian besar netizen yang menggunakan media sosial untuk tujuan politik kotor seperti cyber trooper yang macam Jin cakap tadi? So apakah Jin? Oh, it's a very deep question. Will it solve hate speech? Cara keseluruhannya parlimen digital I think was accepted quite well. Tapi sebagai cara untuk mengurangi ucapan kebencian, I think that's very hard because what the format itself allowed for like a very respectful way of Jin, saya kehilangan suara. to each other. Hello? You are expected to talk with like seeing someone. Hello. Okay. Cubaan suara. Okay. Hello. Okay. Am I okay? Am I okay? Teruskan? Okay. Yeah. So sebagai cara untuk mengurangi ucapan kebencian, I think forum spaces like Parliament Digital gave a lot of equality to people who are participating. Tapi, you know, to expand that to the rest of society, you need a much bigger forum. And an example of a much bigger forum in which our voice is supposed to be seen as equals is through an election. Where our votes are not, like you don't say like an Indian has less votes than a Malay. Like you don't say these things. So there is no connotation where there's no opening for you to be hateful. Things with like let's see you as numbers, as data, that it's very hard to find a way to
to argue for the sake of arguing. I think we had some very interesting points from Amiro just now. I just want to bring it up, in which he said that people don't know how to define hate speech. They don't know when they're being hateful. And that I thought that was really interesting because that's true. Like you can say anything and you don't realize it's hurtful until someone tells you, hey, that's kind of hurtful. I think that's when you begin to think like, oh, okay, but was my intention to hurt this other person, or was my intention to silence them, or was my intention simply just to say what was on my mind? A lot of people, I think now, are just saying things that are on their mind because, you know, to tweet is just as easy as breathing. Yeah, so Hello, Jin. Kita terputus. I think the solution to combat which something that, for example, like this is the thing that we are discussing. Maybe we're going to try to find a solution for Kita terputus dengan Jin Manisha. COVID-19. We're all going to find a cure. Hello. Okay, teruskan. Saya bagi 1 minit lagi. Tak apalah. I think bagi je lah floor kepada panelis lain sebab I'm really frustrated at my internet. I don't know where I stopped. Oh, okay. Okay, terima kasih. Tak apa. Terima kasih. Saya akan tanya terus pada Mukmin. Dan lepas itu kita ada soalan banyak daripada penonton sebenarnya, tapi saya tanya kepada Mukmin dulu. Saudara Mukmin sendiri sebagai pengetua sekolah alternatif di Sabah untuk anak-anak tanpa warga negara, apakah sentimen kebencian di media sosial ini mengganggu kelancaran urusan projek tersebut? Apakah sikap netizen itu membuatkan saudara susah hendak cari dana, buatkan anak-anak sekolah itu semakin disisihkan masyarakat luar, ataupun membuatkan saudara susah untuk mencari sukarelawan untuk bantu saudara? Okay, terima kasih sekali lagi dengan Naim. Ya, secara jujurnya saya cakap sentimen-sentimen kebencian di media sosial memberi pengaruh yang besar sebenarnya untuk gerak kerja advokasi kami di bawah. Contoh-contoh kebencian yang anti migran, anti pendatang. Kalau di Sabah ni terkenal dengan terma-terma anti PTI, anti pilak. Pilak ni sebenarnya bahasa duit. Kalau kita ringgit Malaysia, kalau pilak tu Filipina dipanggil pilak. Jadi orang istilahkan pilak, anti pilak. Itu besar dan antara juga kebencian-kebencian yang tapi mungkin juga bukan kebencian, tapi sebelum sampai kebencian mungkin skeptism sikit tentang lebih baik kita dahulukan anak-anak rakyat Malaysia daripada anak-anak yang tidak ada dokumen. Jadi kita sebenarnya kita dibelenggu oleh banyak masalah ekonomi, masalah persempadanan, masalah kita ada nasionalisme yang tinggi, kita masalah kita terasa hak kita diambil. Jadi ini yang membelenggu kita, menyebabkan hal itu terjadilah. Jadi hal-hal ini yang sebenarnya agak mengganggu gugat kerja-kerja kita. Tapi sebenarnya seperti saya kata yang awal, sebenarnya saya lebih suka untuk mendepani masalah ini sebenarnya daripada saya berfikir tentang hal-hal itu. Dan saya percaya bahawa ketika saya mendepani media sosial dan saya berada di lapangan lebih tenang. Dan kita boleh, maksudnya orang boleh kata apa saja di media sosial tapi dia tidak berlaku di realiti. Buat masa sekarang Malaysia begitulah. Saya fikir kita mau buat ini, ataupun talam dua muka. Apa? Mungkin dia tahu benda tu nak cakap, cumanya sebab di hadapan Mukmin dia tak boleh nak cakap juga. Kita kan talam dua muka. Mungkin boleh jadi. Dan kita ni ada perasaan begini. Kita kalau di media sosial kadang-kadang ni memulakan ni fake account. Dan bila ramai, kita jadi berani sebenarnya. Jadi kalau kita mau berdepan betul-betul, berdebat betul-betul, memang kebanyakan orang kita tidak berani lah sebenarnya.
Tapi di media sosial kan dia umum. Kita boleh cakap apa sahaja tanpa menghiraukan benda-benda lain. Tapi ketika kita panggil wacana, forum, duduk berjumpa dengan depan-depan, dan kami punya praktik di Borneo organisasi saya adalah berjumpa terus. Contohnya kalau kita tahu orang-orang itu, kita kenal siapa, kita akan terus private message dan ajak dia jumpa terus. Kalau dia nama-nama besar, kita terus ajak dia debat. Contoh itulah pendekatan kita, dan secara jujurnya memang dia mengganggu, tapi saya fikir dia berbalik kepada kekuasaan tadi sebenarnya. Saya ketika mendepani masyarakat itu saya rasa okey sebenarnya. Masyarakat dia mau berfikir apa, sebab saya fikir semua orang ada hak untuk berkata apa sahaja. Karena tadi dikatakan tentang ketakutan, tentang rasa percaya, apa saja. Saya okey, tidak masalah. Tapi masalah utama dia adalah hal ini mau diteruskan adalah kekuasaan kita itu sendiri yang tidak mendukung sebenarnya. Dan seolah-olah kekuasaan kita suka untuk perkara ini, perbelahan ini berlaku. Saya fikir sebegitu sebenarnya. Jadi advokasi tetap berlangsung, apapun terjadi kebencian seperti mana pun yang berlaku di media sosial, kita tetap ambil jalan sederhana untuk terus melakukan kerja-kerja ini, dan kita percaya bahawa perkara ini boleh dibuktikan baik kalau kita betul-betul macam mana? Kita betul-betul mampu untuk saya beginilah, saya tidak suka untuk menghalang orang cakap apa saja. Faham tak? Kita akan buktikan bahawa benda ini perlu. Kanak-kanak ini dia perlu dapat pendidikan. Kenapa dia perlu dapat pendidikan? Anak-anak ini akan jadi begini kalau dia tidak ada pendidikan. Anak-anak ini akan jadi begini kalau dia dapat pendidikan. Saya lebih suka ambil praktik yang begitu. Ya. Okey, terima kasih Mukmin. Kita kehilangan Jin tadi, dia ada chat di sebelah ini dan saya akan bacakan solusi untuk okey, saya dapat cue untuk baca waktu penutup sebab memang penutup untuk solusi. So kita ada soalan, banyak soalan daripada penonton. Saya baca untuk soalan kepada saudara Amirul dulu. Boleh Amirul? Soalan untuk saudara Amirul, jika ucapan kebencian perlu ditafsir mengikut konteks, adakah ia bebas daripada biasness? Apa yang perlu dilindungi di situ? Bagaimana kesan buruk ucapan kebencian yang perlu disekat? Saya tak tahu daripada siapa soalan ni. Amirul, unmute dulu. Okey. Begini ya, proses untuk menakrifkan kebencian atau tidak kebencian itu, macam saya sebutkan, perlu diambil kira dari konteks dan tentulah pakar-pakar bahasa. Tetapi juga perlu diambil dari partisipasi kelompok-kelompok minoriti. Misalnya kelompok LGBT misalnya, transgender dan transseksual misalnya, gay misalnya, minoriti Kristian misalnya, minoriti dan lain-lain, supaya kita memahami apa yang sensitiviti mereka. Kerana selalunya golongan majoriti mereka merasakan superior dan mereka boleh katakan apa yang mereka nak. Dan inilah yang berlaku dalam seluruh negara dan seluruh dunia. Ya, kalau kita tengok di India misalnya, hate speech yang berlaku dalam WhatsApp, ya, rentas WhatsApp sehingga membuatkan golongan minoriti Muslim dibuli. Begitu juga di Myanmar. Ya, dia bermula daripada fake news di Facebook, kemudian hate speech itu membara sampai apabila berlaku kezaliman di Rohingya, orang sudah tak peduli sebab orang percaya apa hate speech dan fake news yang berada dalam sosial media. Dan mereka, semasa mereka menyebarkan kebencian, mereka tidak faham itu adalah kebencian dan itu adalah sensitivity pada kelompok-kelompok minoriti. Ini penyakit majoriti di mana pun. Sama juga di Malaysia. Kita kata, sebab because I'm a Malay, I can say anything, any slur to India. I can say they keling, sorry for the K word. Tapi, I can slur them as a keling, but they don't like it. But relax lah, for 1,000 years, for 100 years, kita sudah menyatakan bangsa kau keling, apa kau nak masalah? Tetapi, golongan majoriti tidak faham sensitivity. Begitu juga sebaliknya. Jadi dalam proses penakrifan hate speech itu perlu diinkludkan
sensitiviti kaum-kaum yang berada dalam masyarakat masing-masing supaya kita faham. Dan itulah gunanya untuk kita mendefinisikan. Kalau tak, kita tak perlu mendefinisikan. Macam berlaku di Barat misalnya. Macam di Amerika, Amerika ada kes yang terpencil lah kerana mereka the First Amendment adalah freedom of speech dan mereka boleh menghina sesiapa saja, termasuk Tuhan, tapi dalam konteks-konteks negara-negara tertentu, misalnya Malaysia, yang orang-orang Malaysia oversensitif. Saya harus akui. Kadang-kadang kita cakap sikit pun dia dah rasa, kan? Mungkin saya tidak, kan? Tapi dia rasa. So kita perlu faham apa sensitiviti masing-masing dan kita tidak akan faham kecuali kita mendengar. Semua golongan majoriti dan minoriti punya latar dan bahasa dan kefahaman. Dan mungkin kadang-kadang dalam proses wacana, dalam proses perbincangan, dalam proses perbincangan di publik itu akhirnya kita faham, oh sepatutnya kita tidak perlu offended. Misalnya. Ya, dan kita mula berkurangan. Masalah komunikasi di antara kita berkomunikasi dalam media maklumat, dalam sosial media, tetapi kita tidak empati dan memahami hilangnya kemanusiaan as human, as a soul, sebagai manusia yang ada rohani, yang ada spiritual, yang ada roh, yang ada, kalau orang Islam ni kita kata ada tasawuf misalnya. Ini sudah hilang dalam masyarakat hari ini dan sensitivity itu datang dari situ, dalam emosi. Ya, jadi kita harus memahami emosi dan harus memahami empati orang lain, golongan minoriti dan juga majoriti supaya kita menemukan titik tengah persetujuan untuk mentakrifkan begitu. Okey, kita saya satu lagi. Banyak lagi soalan. Satu lagi, okey. Teruskan. Saya bagi minit setengah. Dan ada orang kata perlunya undang-undang dan sebagainya. Pada saya bukan soal undang-undang kerana undang-undang tidak dapat menyelesaikan perkara ini. Ya, dan politician yang menggunakan hate speech sebagai senjata mereka tentu tidak akan bersetuju. Jadi harus yang dididik adalah masyarakat dan ketua-ketua komuniti. Imam, Bilal, Padri, Sami, gerakan-gerakan NGO yang menjadi ketua komuniti, ke imam kampung-kampung yang harus diajar dan difahamkan perkara-perkara apakah itu hate speech supaya tidak berlaku pertembungan, pergaduhan, perselisihan yang ketara sehingga membawa kepada keganasan seperti di New Zealand ataupun lebih tragis lagi macam 13 Mei yang kita pernah lalui dulu. Okey, terima kasih Amirul. Saya rasa Amirul dah jawab untuk soalan bagaimana kita nak cantas hate speech ni di media sosial. Okey, kita ada soalan kepada Victoria. Soalan, adakah masyarakat merasakan bahawa mereka ada perisai di laman sosial? Oleh sebab itu, mereka sewenang-wenangnya lebih mudah untuk melemparkan ucapan bersifat perkauman. Saya beri masa dalam 2 minit lebih sebab kita dah tak cukup masa. Okay, soalan yang sangat menarik. Dengan ringkaslah, skrin komputer riba boleh ataupun skrin handphone boleh berfungsi sebagai perisai, tapi dengan lebih mendalam, media sosial juga mempunyai satu lagi fungsi macam perisai juga, iaitu kemampuan kita untuk merahsiakan identiti masing-masing. Jadi the ability to be anonymous on social media membolehkan kita untuk dengan lebih mudah melemparkan ungkapan kebencian. Itu saja. Oh, itu je. Okey. Terima kasih. Soalan untuk, ada soalan lagi untuk Saudara Jin. Saudara Jin boleh jawab guna voice ke? Saudari? Saya tak dapat maklumat daripada Saudara Jin. Tak apa, kita terus kepada soalan ni general kepada siapa-siapa yang boleh jawab. Adakah kita rakyat Malaysia bersedia untuk ada wacana yang jujur walaupun bersifat sensitif? Bagaimana caranya? Saya buka kepada panel yang ingin menjawab. Mungkin Mukmin lost juga. Okey, aku fikir kita bersedia atau tidak,
kita kena buat lah sebenarnya. Kita kena mulakan. Sebenarnya bukan tentang wacana, tentang sensitivity atau kebencian ini saja sebenarnya. Kita di Malaysia wacana agak teruk lah kalau dibandingkan dengan negara-negara luar sebenarnya. Dan mungkin itu juga sebenarnya kita terkepompong dengan kita punya propaganda tradisi kita sebenarnya, yang menyebabkan ini pun sebenarnya ini alat juga, alat-alat orang berkuasa dulu kan sebenarnya. Bagi saya kita punya tradisi okey, tapi benda tu digunakan supaya kita tidak kurang ajar kan. Semenawang kata kita kena kurang ajar kalau sudah orang sampai merampas hak kita. Tapi ini sebenarnya alat-alat ini digunakan oleh orang-orang dulu supaya kita tetap patuh, tetap tunduk sebenarnya. Jadi saya fikir wacana-wacana harus tetap berlangsung lah. Pihak-pihak yang bertembung ini sepatutnya ada pihak yang boleh memanggil mereka untuk ke depan dan kita boleh dengar apa mereka cakap. Tapi yang paling penting adalah sebenarnya pendidikan kita. Pendidikan kita sekarang ni yang banyak mewacanakan hal-hal yang begini sebenarnya wacana-wacana alternatif seperti ini kan. Di wacana perdana kita kurang. Apatah lagi bagaimana kita mau meresapkan wacana-wacana ini pergi sistem pendidikan kita sebenarnya. Sebenarnya saya rasa, saya terlibat dengan sistem pendidikan dan saya berkawan dengan banyak kawan-kawan di sekolah-sekolah kerajaan lah, sekolah menengah, sekolah rendah. Kita punya pendidikan sangat teruk sebenarnya. Secara jujurnya kita punya filosofi pendidikan sangat teruk dan kita bertembung lebih awal sebenarnya. Bukan sudah kita besar, kita bertembung lebih awal di waktu di sekolah. Bagaimana di sekolah kita takut menyebut satu-satu perkataan, takut membincangkan satu-satu perkataan. Itu yang mengakibatkan sampai besar ketakutan itu menjadi satu bom jangka, meletup dan kita rasa kita ada teman dan kita mengikut teman-teman kita untuk meluahkan perasaan kita. Jadi bagi saya selain wacana pertembungan ini bersedia untuk wacana yang lebih besar, kita juga perlu meresapkan wacana-wacana ini di dalam sistem pendidikan kita sebenarnya. Sistem pendidikan kita termasuklah sekolah-sekolah dibuat oleh kerajaan, pendidikan daripada rumah itu sendiri, anak kepada ibu, kepada anak, sekolah-sekolah alternatif juga contohnya. Dan ya, dialog antara agama, dialog antara kaum, dialog antara pribumi bukan pribumi, itu sebenarnya harus lebih giat kita kembangkan dan dia mampu disebarkan lebih meluas lah. Pandangan saya begitu. Okey, Mukmin, ada satu lagi soalan. Mungkin ringkas 2 minit saja saya bagi jawab, masa untuk jawab. Boleh tak Mukmin jelaskan lagi kaitan sosioekonomi yang mengakibatkan perasaan kebencian antara kaum dan agama? Dalam kaitan sosioekonomi tadi, sebab Mukmin ada sebut mengenai itu. Okey, sebenarnya kalau kita nampak, saya ambil konteks dia beginilah. Kalau kita nampak konteks tanah Melayu dulu dan dia sehinggalah jadi sekarang. Sebenarnya agak sukar sebenarnya dan inilah saya bersetuju banyak dengan Amirul tadi bahawa macam mana kita mau mentakrifkan kebencian ini. Adakah kita tidak bersetuju ini adalah kebencian? Itu juga kena jelas sebenarnya. Adakah benda yang kita tidak pro itu adalah satu benci atau satu toksik? Contohnya kalau di Malaysia ni agak susah kita memisahkan wacana dengan pertembungan agama, bangsa itu agak susah sebenarnya. Contoh kalau kita mau mengkritik tentang ekonomi, contohnya ekonomi, bagaimanakah orang-orang Cina itu boleh berada di bandar-bandar, kan? Contoh, jadi macam dan bagaimana ke British memasukkan dan Cina mendapat tanah yang boleh dikembangkan. Jadi kita sebenarnya tidak mau mengkritik Cina, tapi kita mengkritik tentang macam mana ya? Kita mengkritik tentang bagaimana penguasaan ekonomi itu dan secara kebetulannya itu adalah etik Cina, contohnya begitu. Dan kalau kita ambil konteks di Sabah sebenarnya ketakutan pribumi itu yang dibangunkan oleh orang-orang yang berkuasa, orang-orang politik ini sebenarnya kita takut sebenarnya ekonomi kita ini dirampas oleh orang-orang luar lah contohnya. Tapi saya percaya bahawa di Sabah kita ada kalau kita buat mapping, pemetaan di Sabah memang
pembangunan sosioekonomi terkelompok. Maksudnya contohnya etnik dusun, kedaerahan dusun, kerja mereka memang bercucuk tanam padi, tanam sayur di perbukitan. Memang mereka tidak buat kerja-kerja nelayan. Kerja-kerja nelayan ini dibuat oleh etnik Suluk Bajau. Dan Suluk Bajau tadi tidak boleh buat pertanian di pergunungan itu. Yang gunung itu orang dusun. Dan di perladangan, membangunkan ekonomi di bandar itu biasanya orang Cina, orang Bugis dan sebagainya. Jadi kita sudah terpecah begitu sebenarnya, mengikut kelompok, mengikut kemahiran masing-masing. Apa yang perlu dibuat hari ini adalah kita meraih kelebihan orang, meraih sosio budaya yang membentuk sosioekonomi ini, supaya kita boleh, paling penting adalah bagaimanakah tanah ini, negeri ini, negara ini boleh dikembangkan lagi ekonominya. Saya pikir begitu. Okey, terima kasih. Saudari Jin boleh jawab soalan ke sekarang? Ada soalan untuk saudari? Jin? The question. Ya, okey. Soalan. Boleh jawab ya? Line okey ke tu? Tapi soalan tadi tak dengar. Okey, Boleh repeat? adakah politician belia kita secara aktif menolak politik perkauman dan merendah-rendahkan agama lain? Adakah Oh. dia ataupun untuk belia? Macam kalau saya boleh sebut yang Muhammad Sadiq, adakah memang dia menolak totally politik perkauman ataupun merendahkan agama lain? Sebab kita tahu Jin berurusan dengan parti muda sekarang, bagaimana? Mungkin 1 hingga 2 minit. Okay. Bagi soalan perkauman, menolak perkauman, politik perkauman, I think as a group we are trying to Kita kehilangan Jin lagi. Jin boleh Yes. tutup video dan audio buka. Representational as possible. In that game, I'll say hello. Okey, cuba cakap. Hello. Boleh dengar? Cuba. Okey, Okay. sekarang boleh lah. Soalan pertama tadi tolak politik perkauman. Yeah, we do. Well, we don't want to play into that game, but by saying that we are a multiracial party means that we understand that this is the narrative that is being like this is when you enter, this is how you're going to have to talk. But to outright reject it, I think that I can confidently say yes. We don't want to be a racist-based party. But in terms of merendah-rendahkan agama lain, that one I don't understand. Like I don't think anyone's actually tried to I don't think that's something that's on the docket. I don't think that's an agenda we have. I don't think it's smart. I don't if you're trying to make a new type of politics, you cannot go around and say that my religion is better than your religion. I think I know why this question came up, because there is a member of the group that in the past has had a history saying something. So this goes back to cancel culture. I think people can change, and it needs to come from a place of understanding. And so far, like I think it's a peaceful working group. Like there's no issue. And as a party, I don't think the goal is to rendah-rendahkan agama lain lah, because that'd be wrong. I think that's all I can say, and I takut nanti internet cut lagi. Okay. So yeah, kasih untuk masa. Kita dah sampai ke penggulungan. So saya bagi 1 hingga 2 minit setiap seorang panelis berkenaan kebencian ini, bagaimanakah caranya secara ringkas nak pupuk togetherness dan kempen kebersamaan ini dan menolak kebencian ini dalam 1 hingga 2 ayat ataupun 1 hingga 2 minit. Saya start dengan Victoria. Seminit. So jadi soalan is macam mana nak memupuk persefahaman kan? Ataupun so first of all, hashtag kebersamaan.
salah satu solusi. Plug. Tapi kita juga perlu mendekati wacana dengan keberanian dan fikiran terbuka. Suatu hari nanti pasti boleh untuk memupuk persefahaman ini dan wacana yang lebih kritikal dan aktif. Oh, okey. Itu saja. Hmm. Okey, terima kasih Victoria. Ya, Amirul, itu saja. Sorry. Amirul, sila. My solution is not from the state solution, neither from the international law solution, but my solution is simple. Get a LGBT friend, get a Chinese friend, get an Indian friend, get a Singh friend, get the Sarawakian and Borneo friend, and that will help you to vanish the hatred in your heart. Dapatkan teman-teman daripada kelompok LGBT, berkawanlah dengan mereka, berkawanlah dengan orang India, Cina, Melayu, Dayak, Dusun Kadazan dan kawan-kawan di Borneo, berkawanlah dengan mereka, berkawanlah dengan kaum imigran, berkawanlah dengan Bangla dan Rohingya. Dari situ anda akan pulihkan hati anda, jiwa anda daripada kebencian. Sebab from the politician perspective, from the political perspective, daripada pandangan politik, ia sangat susah kerana politikus sentiasa menggunakan kebencian sebagai senjata politik mereka, kempen mereka. Seluruh dunia, daripada parti BJP di India, sehinggalah ke Amerika Syarikat, sehinggalah ke Malaysia, kebencian sentiasa menjadi enjin untuk memisahkan the outsider dengan insider group. Tapi, untuk merubah sistem itu bukan solusinya. Kerana itulah politik, iaitu antagonism di antara dua puak. Okey? Tapi apabila kita kenal kawan kita, dari situ kita berubah. Itu saja. Menarik saranan Amirul kerana saya fikir Amirul ni seorang traditionalist. Konservatif Boleh and traditionalist. berkumpul dalam satu dan kawan-kawan lain. Mukmin. Hello. Okey, Regan. Okey, kalau daripada aku percaya tadi kita perlu definisikan benda ni mengikut konsep dan konteks juga. Sebenarnya adakah kita percaya benda itu satu kebencian, adakah benar itu kebencian, itu harus mengikut konteks masing-masing lah. Maksudnya boleh jadi di Semenanjung lain, terma-terma itu dipakai di Borneo lain, di negara lain. Jadi kita harus lebih banyak bertoleransi dan bagaimanakah semua terma-terma ini sebenarnya boleh diresapkan di dalam satu bentuk masyarakat kita, supaya kita tidak menganggap semua hal buruk, semua hal adalah baik, begitulah. Dan saya masih tetap percaya bahawa pendidikan satu alat yang paling penting untuk kita membuat hal ini, dan saya percaya bahawa sistem pendidikan kita sangat teruk dan hal itu perlu lebih berani. Saya percaya kepada hal-hal yang radikal. Hal-hal ini perlu dimasukkan di dalam sekolah dan perlu dibincangkan seawal-awalnya sebenarnya. Kalau boleh kita bercakap tentang kaum, bercakap tentang agama, bercakap tentang hak-hak ini daripada tadika. Saya percaya begitu, daripada awal. Dan tadi Amirul tidak bersetuju dengan sistem, tapi saya bersetuju bahawa ya, kita perlu toleransi, kita perlu berkawan dengan ramai orang, tapi kita harus juga tidak mengalah dengan membawa satu idea bahawa sistem ini juga harus berubah. Maksudnya kalau kita akhirnya kita akan terus maksudnya ya, biar dia sekadar utopia ataupun idea, tapi sistem harus berubah juga. Sistem kita harus juga menangkap hal ini, satu hal yang penting untuk kita terus memupuk hal-hal yang harmoni lah. Saya fikir begitu. Hello, Naim. Okey.
di mute lagi. Okay, wait. Okey dah. Kita dah sampai ke penghujung program. Jadinya terima kasih kepada semua panelis dan terima kasih KMU. Dan Jin belum bercakap. siapa? Jin. Oh, Tak Jin, apalah. sorry. It's okay. No, okay, Tak, Jin fine. ada, tapi saya kehilangan chat yang Jin tulis di sebelah tadi. Jin, so saya tak boleh nak baca, tak boleh nak baca juga. So saya bagi pentas pada Jin untuk 2 minit. Okay. Sorry. Tadi tu, like, I wanted to touch on the system needing to change as well, and dialogue, showing empathy, learning empathy, and making sure that the system acknowledges that some people just don't have a voice and cannot challenge. They don't have a platform in which they can challenge the wrongs that are being done onto them, and that empathy needs to show from people who are in systems, from people who are making systems, from parents who are raising their children. Like, we need to be aware that some words actually do hurt, and you won't know if it hurts if you don't talk about it. So I think those are my final words lah. Like, just have dialogues, make your friends, but also push for reform in which you see fit lah. Like, if you notice that a system is purposely shutting someone down, why? Start to question why. Okay, Okay. itu je Jin. Thank you semua. Terima kasih panelis. So semua dah bercakap. Saya pula risau. Okay, terima kasih KMU. Dan kita perlu teruskan wacana positif dan progresif mengenai agama dan kaum di media sosial. Dengan kalau ada wacana-wacana di media sosial atau tulisan-tulisan kalian, sama ada panelis atau penonton sekalian, boleh guna hashtag kebersamaan ataupun hashtag togetherness untuk kita berkempen dalam kempen inilah. Dan kedua, boleh follow kami dalam Coffee Talk akan datang mengenai adakah kita bersedia untuk dialog antara agama dan kaum yang lebih jujur. Okay, terima kasih semua, terima kasih KMU, good luck semua dan good luck PRN Sabah. Kita boleh tengok result selepas ini. Terima kasih semua.